Hey, yemadoda ndicinge nto namhlanje man. Kwakuthenze kuthiwe i6 gun, yayibona i6 gun leyo braai. Madoda kona neflu man, ndiyawazi lo mlando. Madoda hayi samandrathi. Awucenga into yakuthi man. Okay. Into eyenzekayo apha madoda imvelaphi ye6 guns into eyenzekayo kwakunamajita ayi6 yabo ayehlele endaweni eyi1 but ezimbini kula majita ayi6 zazinedili ngaloo mini leyo uyabona ingabangani abayi6 but ababini banedili yantoni bebeba namhlanje bebezotshisa inyama but ke ngoku uyakwa le genge lena mos uyayazi xa niyigenge kuba khona apho nithanda ukugcwala khona uyabona ya kwakuthanda ugcwala pha kulo casino kwenye umjito wakuthiwa ngucasino lona casino unenyama yena yabona ebenze idili kula majita ayi6 enze idili nenye kuthiwa ngumpukane inezispices so into eyenzekayo ke ngoku baxinwe ke ngoku yilefo kahle bafuna ukugxotha lefo by style but amajita kwigroup yawo igroup lena ilunge kakhulu kusazi uba le group icebisana ngezinto ezinhle ubajoyina la group nje sho ukuthi wena nje yigroup nje right leyana yabona ekubonisana ngolife kuthetha into eziserious bana kufuna nje ubheke ecaleni yabona igroup esokunconywa nangabantu bokuhlala abadala belokushini hayi nyani into eyenzekayo ke ngoku hey ukhazino nabo ephuma ecaleni yokucinga hobonakala ingcinga zakhe zinzulu nyani hey zimangana namanye amaduna obucinga ntoni ukhazino hey kanti uyacinga nompukane ngabe singawashaya njani nalamajita ukuze ahambe la lefo yamajita afaka inhloko amajita wazi ba hey bekunedili lapha hayi nyani yathi qila athi ikhazino lesa isithi hey ngicingile mandela komangala ucinge lento abesithi impukane kuthi ukhazino ubiza impukane hayi man sibayi6 mos ibisithi ke lena impukane wesibayi6 hey ibisithi ni casino hayi man yisanara 6 guns pha nicheke qha thetha ngantoni hey wamangala uthetha ngantoni umuntu lona madoda hey zibe zibaleke zizi4 ihleka ke kazi phezulu kwantoni casino isithi plan iyasebenza bikhaleza le casino ikhupha ibrank stand inabise basomlilo mfondini ize nalanyama pha and ispice bezisekumpukane because umpukane onespice abekhawuleza baleka umpukane naye eyongena kwabo kanti ibukelo lento lokushini yonke le kakucima vambi ikhona into eyenzekile kuyabona bikhona manje off kuthe ngophuma bebaleka nompukane obonana ngathi ngumuntu onomsindo obheka kwabo hey ilokishi kwacabe iyaphuma yonke amapolisa koneni angaziwayo bethe gqinga ukwanini but ke ayezihambele yawo indlela yabona ebhasona nje lokushini hey nyani abebuzisa kulamadoda abalekayo amadoda kwenzeka ntona yabona amapolisa ikhonto enzeka sengibona wena hey zibe zisitsho eziba hayi sihleli kakhe but ikhona indoda evele yathi gawuze ne6 guns ngoku hey siyamangala uthetha ngantoni hey yana amapolisa besithi ngibani lo abesithi gqinyana umpukane ephuma kokwabe efaka izandla empothweni wathi kuyinto innocent ozalo hey kube kusiwe kumpukane ngalamapolisa embambe emsearch xa mbambe emsearch umpukane hey kube kutshaka ezispice seyimangele ngocasino naye phana hemani kwenzeka ntoni ngokupha hey abekhawuleze fika ucasino xa ifika ucasino hey isengxakini le chaplain iyacutshwa pha strong uzocacisa athi ibanjiwe kuthiwa khuphe ezi6 guns hayi kwanyanzela bathethe inyani ukhazini into kokubana no man kahle besiseqisela amajita amapha yabo sawukwenza ibраyi nibona nje phana umlilo ndivusile kubreak stand uyayibona hey kube kujonga nyana nanku umlilo uyavuka nansi inyama ibekile nomfo phandle phana abesithi udala ba kuthiwa kuthena usithi zi6 guns hey abesitshe sithi hayi besifuna nje uba seqisela amadoda besiyazi into embayifuna azawukhawuleza abaleke uyayibona hey nyani umpukane nyani xa isetshwayo kutshaka ezispice hey imangalo lokishi hayibo kuthiwa zi6 guns hayi ngiyavimba uyabona ibiqala ngaloo nto ke lento ihlekwa ngabanye abanye besithi nyasuthusa manje uyayibona oqala lo mini ke ngoku kwathiwa i6 gun i6 gun kwakuthiwa into esaspice kalokudala kwangathiwa i6 gun yabona lalinge sasingekamnagama kusithiwa nje sispice esibomvu isispice esibomvu singanakwanga futhi kuba semnandi